Ҫулла ҫитсен халӑха турттаракан транспорт ҫӳремелли йӗрке улшӑнать. Хушма маршрут та уҫӑлать. Ҫакӑн пирки влаҫра тӑрӑшакансен тунти кунсерен иртекен ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Чӑваш Енре 418 маршрутпа халӑха турттараҫҫӗ. Вӗсенчен 33-шӗ сад пӗрлешӗвӗсене ҫитеҫҫӗ. Шупашкарта сад-пахчана 25 автобуспа тата 16 троллейбуспа ҫитме пулать. Йӑлӑма вара икӗ маршрутка ҫӳрет. Чукун ҫул транспорчӗ те халӑха турттарать. Шупашкар – Канаш, Канаш – Улатӑр, Канаш – Хусан пӗтӗмпе 7 ҫулпа кирлӗ ҫӗре ҫитме пулать. Хулаҫум поезчӗсемпе Шупашкар тата Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсенче вырнаҫнӑ сад-пахчана ҫитме май пур. Ҫулла ҫитсен шыв ҫийӗн те ҫул хывӑнать. Шупашкар – Сосновка, Шупашкар пляжӗн сулахай ҫыранӗ маршрутсене республикӑра пурӑнакансем кӑмӑллаҫҫӗ. Валдай юхан шыв транспорчӗ вӑй илсе пырать. Кӑҫал шыв ҫийӗн тӗрлӗ хулана каякан ҫулсем уҫасшӑн. Ҫул укҫи ытла ан ҫырттӑр тесе республика хыснинче 24 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Субсидие шыв транспорчӗпе ӗҫлекен пӗрлешӳсене парӗҫ. Шупашкартан Мускава, Санкт-Петербурга, Сочие самолетсем вӗҫеҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 6-мӗшӗнчен ытлари кунсерен Сургута та тимӗр кайӑкпа ҫитме пулӗ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Юрий Марков.